Omwancho omorigereria ebiombe ao bitari ebia eserekari bikobwaterana na eserekari y'ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo biatwara egeikaro ase omobogani oyomo ime y'omochie obosongo ase abanto kobeka okobwatana na okoigwana igoro ye chisegi chi'egenka gose gender based violence ase babwente gose bakagere gochia korwa gose konacha na korwa oroboti rw'omoerio rituko riangio. Children are now becoming parents because now the parents are not there. Okay, my name is Grace Ouma, the Deputy County Commissioner Kisii South, uh, standing in for the County Commissioner, who because of exigencies of duty could not be around. So we have the technical working group on gender-based violence, including femicide, and uh, we are in the process of preparing a memorandum in line with the presidential directive on how to deal with gender issues, assess the situation in Kisii, and then look at the policy gaps, review what has been happening. Because we look at the statistics, we have had a lot of gender-based issues and femicide cases in Kenya. So we as Kisii County are in the process of preparing a memorandum to be submitted to the I mean to the national office so that issues we can come up with at least a blueprint on how best to deal with gender issues and femicide for that matter. Jina ni Hamisi Oyunge Mandere, Executive Director Amshin National Peace Champions, shirika ambalo linafanya kazi na karibu sana na county government pia na national government. Kuja kwetu hapa leo kuna umuhimu sababu sisi ndio tunafanya kazi na directly na community, sababu hii community ndio iko na maoni yao na ile kitu ambayo tulikuwa tunashughulikia leo kama technical working group, ili sisi tulete maoni yetu sisi kama CSOs, at the same time tulete maoni kama ya community, yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa end femicide, at the same time mambo ya gender based violence. So natumai ya kwamba kesho tutatoa memorandum ambayo itakuwa imeguza kila pahali, kila department, so that yale ambayo yalikuwa hajawekwa ndani tuweke nyama iende pale nje ili kusaidia wananchi wetu wa Kisii na wale watu ambao wana wanahudhurika sana na hii mambo ya FG GBV sana sana mambo ya GM na mambo ya end femicide. Asante sana.